Онно мин темная лошадка буоллаҕым. Миигин ким да билбэт, онно киирэн биэрэн хаалаллар быһыылаах. Если ты чемпион, ты должен выглядеть как чемпион. Кимиэхэ эрэ эн друг буолуоххун наада, кимиэхэ эрэ враг буолуоххун наада. Но я имена не хочу называть. Егор эйигин инник диэбитэ дии. Ханнык эрэ Бориславка мин манна кэттэрэн олоруохтаахпын ыйда. Егор Филиппов Дыгыҥҥа хайыр кэлэр да? Билигин да дьигинэн киисиэхпин сөп. Ону дьоннор кэлэннэр мин бир бастаабак. Хаттах да гынан бастаабак киллэр. Ону хайдары ол тылга хайаабыт. Дакаастыахха наада эбит дии санаабыт. Кииссэр буоллахпына, Уйбааны иһитиэххэ наада. Тоҕо Дыгыны кыайар дьол буллаай. Ол өссө биирдэ дьоллоноху маараан бу. Билиҥҥи кэмҥэ киһи бэйэтигэр үчүгэй массыыналанарыгар олус диэн ыарахан кэм үүнэн аҕай турар. Холобура, бары таптыыр Toyota Leon премия без пробега 2010-12 сыллааҕы ылыахпытын баҕара буллахпытына биһиги мөлүйүөн үс сүүһү төлүөхпүтүн наада. Хаччата суох. Ол иһин эһиги массыынаҕытын атын дойдуттан ылыаххытын наада. Холобура, Японияттан эбэтэр Кытайтан. Оны ити Кытайтан диэн иһиттэххинэ билитох стереотип баар. Барыта түргэн майдык адьынар, тырыттар, өр хулусбалаабат ити стереотип адьаммыт араатта. Онно билигин ити харааны мин эһиэхэ улартыахпын баҕарабын. Эһиги иннигитигэр китайский авторынок биир чулуту турар. Крузактар онно LX-тар Toyota Танк 500. Бу массыынаны Россияҕа эһиги 7 миллионтан атлаһан саҕалыахтын сөп. Эбэтэр маннык же массыынаны Кытай авторынагыттан автомания нөҥүө эһиги кыччаабыта 2 миллиону экономиялааҥҥыт эмиэ бэйэҕитигэр манна аҕалыаххытын сөп. Уонна номнуо Россия суоппардарын биһирэбилин ылбыт Кытай массыыналара бааллар. Онно Юни K, Юни V, Юни T, Geely Manjaro, Geely Preface, Tank 300, 400, Tank 500 ити массыыналар бары эһигини Кытай авторынагар кэтэһэн аай тураллар. Уонна автомания уолаттара бэйэлэрэ бу Кытайга баран кэллэр. Ис-иһиттэн бу массыына хайдах үчүгэйин куһаҕанын бартын быһаараарылар уонна куһаҕанын улаханы булбатыбыт дииллэр. Итиэннэ икки массыына бэйэлэрэ ыласпыттар биһиги кыһыҥҥы тыйыс тымныыбытын хайдах тулуйарын бартын эһиэхэ бэйэлэрин YouTube каналларыгар көрдөрөллөр бэлэм сылдьаллар. Өскөтүн массыынаны өйдөөхтүк уонна барыстаахтык ылыаххытын баҕарар буоллаххытына автомания уолаттара эһигини мичээрдээннэр кэтэһэллэр. Алтынньы ыйын бэһис күнүгэр төрөөбүт Филипповтарга бэһис оҕоннон Дыгын Ньутун бэс төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа манна Хаҥалас хотойо Саха Республикатын Саха Многорытын ыстаныыга уонна Россияҕа ыарахан атлетика спорт маастара бүгүн биһиэхэ Егор Филиппов ыалдьыты кэлэн олорор. Онон Егорга таһыныахха, уолга Уонна нитен олороммутата мин Егор Егору көрбөтөхпүт олус диэн араатта. Тоһин аах спорттан хайаабытым үһүс сылым буолла. Мархолор була битэһигин эйин иккитин чүбү бир интервью берген көрбүппүт. Ол кэнтэн баран билигин уже номно икки аҥар хылааста. Ол иһин буллаҕына бу кэпсэтиибит олох оруннаах буолун диэн тураммыт бэйэбит иккиэн төрөөбүт төрүт буолбут эрэ Хаҥалас улууһугар манна Покровскай аттыгар буллаҕына нараада диэн олус диэн баай киэн куон сирдээх уоттаах эргэ кэпсэтиибит бүгүн хатаннын диэммин хайаан аайы олоробун. Долгуйаҕын да диэн Мара? Наһаа буотах. Үчүгэй. Кэпсэтэргэ бэлэмҥин. Аха, кэпсэтэргэ бэлэммин. Сэ, билигин тугунан дьарыктана сааны? Та блин бэйэм бэйэм бэйэбэр үлэлиибин. ИП-лаахпын, компаниялаахпын, онно буллаана онно хамнанабын. То ырааһынай эйгэ үлэлиибин. Онно то син биир спорка хайаабыт буоламмын спорка эмиэ онно-манна үлэлэһэбин диэххэ сөп. Холобура ити туох чааһыгар бэйэҕэ үлэлээһин чааһыгар биһиэхэ сырдатыахын сөп тугун чуолаан хамсанаһын дьарыгын. Оттон үксүн билигин бу бүтэһик сылларга туохха туризмҥа дойдугун айаннара таарыйа туризмҥа хайыйдьабын үлэлэһээдьэбин. Күстээхтик быйылгыттан хаалаатыбыт үлэлээммит. Ити Хаҥалас Исиинэҕэ Моллаана Сиинэ хайалара диэн баар, Ыллыыр хайа диэн баар. Ытык хиир биһиги Сиинэлэр ытыктыыр хиирбит. Онно буллаана ол туристары көрдөрөбүт. Хаҥа локация, онно труднодоступный хаос хиир. Ол иһин буллаана туох буолар. Дьону онно илдьэбит. Холобура, Ленский столбыны дьон барыта билэр, булуус дьон барыта билэр. Онно сылдьыбыт дьоннор элбэхтэ сыртахтара диэн. Онтон Синский столбы булаана биир кэрэ көстүүлээх. Онно улаана дьоннор хаҥа билэннэр, хаҥа сылдьа сатыыллар. Онно. Оччоҕуна холобура өскөтүн мин Сиинэҕэ билигин хайын сезон кэмигэр тиийэн ыытахпына онно эн баар буолуоххун сөп да? Онтон онно баар буолабын аһа. То постоянно баар буолбаппын, гынан баран баар буолуохпун сөп. Тайын бэйэн эрийэҥҥин хайыахын сөп буолла. Баар кэммэр кэлиэххин сөп буоллаҕа дии. Аһоо, дьэ хаһан сайын буолар сиинэ бараххы киирэн ана оно киирдэ. Эн тускана спорт эйгэтигэр баар буоламмын эн тускана элбэҕи истибитим уонна билигин былаан оҕо сааһын туһунан кэпсиэххин бааран. Холобура, билэрбитинэн эн бэһис оҕоҕун, түөрт эдьиийдээххин, Эдьиийдээхпин. биир оҕотох кэтэһиилээх уолгун. Онно ити оскуола эрдэҕин, бу оҕо сааһын хайдах этиний маннык? Тугу кэпсиэххин сөбүй оҕо сааһын туһунан? Онтон именно спорт буллаҕына профессиональный спорт студенттан студенныахпыттан хаҕаламмыта. Оскуола эрдэҕиттэн оскуола тоҕон хэттээ киирбитим, үөрэнэ алта сааспар киирбитим. Романов Сергей Анатольевич кэлбитэ. Иһин ахсыс ту хэттис ту класс буолбутугар Романов Сергей Анатольевич диэн тренер кэлбитэ. Онну булаан ол кини кэлэн иһин хайаабыта. Күрэхтэһиилэргэ иһин илдьэр буолбута. Ол онно буллаан анаан ол тустуга иһин хайыр этибит, анаан дьарыктанар этибит, дьарыктанар этибит. Онтон буллаана дэриэбинэҕэ туох буолла? Көрүҥ барытыгар хайыр этибит. Чэ, Егор, кэл. Эмискэ били тустуу күрэхтэһиитэ буолар. Чэ, Егор бар. Онно курдук, аха, туох волейбол буолар эбит, баран хайыр эбит. Бэйэбит таҕайахпыт буолла. Онно буллаана хим биир киһи тиийбэп. Онно барытыгар Шашка да буоллун, шашка да киирсэр этибит. Любой. Любой спортка. Ата оскуолаҕа хайдах үөрэнээччитигин Пока спортка кииримиэхэйин бу именно Оскуолаҕа оҕо эрдэхпиттэн атаах иһин буллаам хим биир. Чэһинэ чэһинэ тахата ону хайыылар дьоннорум хим биир атаахтаталлар буллаа. Ну наһаа били толкуйдаабытым онтон тохсус иһин класска кыратык туох Өй, санаа киирбитэ да хайдах этэ дуу. Һин үөрэнэн хаалаабытым. То үчүйдүк үөрэммитим. Эгиэбин иин бартын үчүйдүк туттарбытым. Түөккэ биэскэ бартын бүтэрбитим. Икки дуу, үс дуу түөттээхпин. Онно барта биэс этэ. Ээ да? Дьиҥинэн үчүйдүк бүтэрбитим. Оскуолабын олох үчүйдүк бүтэрбитим. Онон спортка тугу эрэ ситиһиэм диэммин физкультурнайга киирбитим дьиҥинэн. То выбор баар этэ. Или буллаана летчик буолуохпун баҕарбытым. Бэйэм мечта, оҕо мечтата летчик буолуохпун баҕарбытым. Или буллаана спортка онтон чувствуйдуур этим тугу эрэ ситиһиэххэ сөп этэ диэн. То ону тренер бастакы тугу туох урдаҕай иһин биир тренер урдаҕай мечта биэрбитэ оҕо. Но ол мечтабын тугу эрэ ситиһиэм диэммин хайаабытым. Физкультурнайга киирбитим, онтон физкультурнайга ол киирэн бараммын уже профессионально дьарыктаммытым. Конкретно профессионально дьарыктаммытым. Эти туох диэн этиннэ холобура лүчүк лүчүк диэн этиннэ хайдар харазы харахпар ынырык күстээхтик ойуунан көстөрөйүччү мен хайдар Егор Филиппов лүчүк бу капитан ханар улахан бойун капитан оннук олорор уже туохтаах онтаҥастаах Ханаабар летчик да буолуохпун сөп этэ. Туох баҕарбыт туохпун ситиһиэм этэ дии саныыбын. Ол летчик баҕаһанаан мин саныахпар кэтэххэр баар буолан ичи ыстаныгар отон эми туспа аэродинамика туспа биир тарда сылдьар диэн. Онтон оннук курдук буолуо. Ну, гынан баран летчик хаан баар буолуохха буолла. Билигин үөрэтэллэр, хайыыллар. Можно сейчас и заняться этим диye. Онно сразу куораттан Сиинэҕэ бэйэн дойдугар Аа, куораттан Сиинэҕэ бэйэм барыахпын сөп буолла дии. Холобура тоҕо мин спорду хайааппыный? Сергей Анатольевич психолог этэ. Оҕоҕо ынырыктык кэпсиир этэ, история бөтүн кэпсиир этэ холобура. Бу Герман Контоевтаах маннык сылдьаллар, маннык дьарыктаналлар. Бу көрүү бу олохторо блин үчүгэй Индия обычный оҕо инник диэн кэпсиир. Ынырык элбэх историялаах этэ кини. Та мин онон кини туга феномен тренер феномена оннук этэ. Кини оҕо мечта биэрэр эт. Истэн баран олорааччы бары. Хаста буламмыт ол ким эрэ Кирилл Шапкин Сергей. Онтон кини холобура дьарык аайы почти кэпсиир этэ. Маннык хыдьаар, маннык хыдьаар, маннык гынаар, маннык гынаар, ынырыктык хайыыр диэн. Онтукутунан хайыыр этэ кини табар этэ. Холобура ынырык элбэх оҕону оннук мунньар этэ. Холобура онно мечта биэрэр. Оҕолор онно онно мечталарын ситиһээллэр ол харахтара оннук хайаама олорор олороллор этэ буллаа дии. Холор Сергей Анатольевич кэлин трендаабата Сергей Анатольевичка махтанан хайыахтаахпын махтаныахпын баҕарабын. Ол сайынан кини маннык мечта уган хин маннык тугура спортка ситистаам дии. Кини мечта уган миин спортка угда дии онно булла бардаҕам дии спортка дьарыктана. Онно аны оҕо атын атын хин биир. Киһи любой киһи атын атын тохтаах, токуйдаах тохтаах. Ону көрөн арыйан наада булла. Бэйэтэ подходтанан. Бэйэтэ подходтаах буолун наада. Туох туһунан кэпсиэххин баҕарабын? Хобби туһунан. Эйин билэрбитинэн эн булчуккун. Олох аатаах булчут диэн та дьон даҕаны кэпсиир, уолаттар даҕаны кэпсииллэр ичи чааһынан. Олох хобби быһыытынан да. Ну да, хобби буолла. А так анаан туох буолах били. Бэска тура-тура барар диэ курдук. Урут баар оннук баара буолуо. Ну, потому что туохпа, аҕам булчут этэ, эһэм эмэ кадровый булчуттар этэ. Ол иһин как бы традиция курдук хаалларабын. Тем биир вроде бы ну, никакого этого не приносит буоллаа дьигинэн. Там баран хөбүлүүбүн просто. Хайдабын, хайыыбын там. Походите инде курдук. Хас сааскыттан холор? Кыра, кыра, онтон учугааттахтара харазу. Кыра басса хартаам аҕам кытта харазу тэҥҥэ. Били аахаларга өс хоһоон баар урукку аахалар кыракый оҕолоро сааны уйар буоллар уже дьаһар бултуур. Антон ол эми биир тох туга буллаadi. Но необходимость мужского населения бултуохха наада ол биир. Киһи аччыктаатаҕына, тоҥноҕуна, хайаатаҕына вообще атыннык толкуйдуур. Эмиэ своего рода мотивация для жизни буоллааччы. Онно баран кэллэххинэ киһи олорон баҕарар холобура. Олорон хамсаныан хайыан баҕарар, тыыныан, хамнаныан, аһыан хайыан баҕарар диэбит курдук. Оччоҕуна туох курдук этиэххин апта хаамыы улахан бултун тоҕотон диэн. Ой, онно опять инспектордар көрүөхтэр иһин Антон туох чааһыгар холугар төһө мэник оҕо хадэр ханаабар мэник хоос буолунна Егор. Антон оннук оннук баа буллаач. Иһин онно манна баран кэлэн хайа мэниктээн. Мин хоҕотох улааппытым диэххэ эдьидэрим миигиттэн лаппа улахаттар. Бүтэрэн маан бардахтара дии. Ол хаамай кыра эдьиийим эрэ өйдүүбүн оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан. Онно блин соҕотох хайаабытым, улааппытым ол иһин миигин улахан киһини кытта курдук кэпсэтэллэр этэ дуу, хайдах этэ дуу. Ача хас сыл улахаттарый холор эдьиийдэрин? Таһаама улахан эдьиийим миитэн 18 сыл улахан. Бу больная үтүгүдү. Ийэм курдук буолан сөп. Антон билин бараларын кытары кэпсэҕин үчүгэй. Антон үчүгэй, конечно, семья булла Бараларын кытта кэпсэтэбин. Үчүйдүк. Все хорошо. Антон холобура ити олус элбэх көрүҥүнэ чоҕуна дьарыктана сылдьаҕын дии уонна улаҕана ити тохсустан иһин со старших классов холобур хаалааҕын улахан сүһүөххэ таххан бараҥҥын атах онньутугар. Ыстаныынан эмиэ ол этэрим курдук бары көрүҥҥэ барытыгар ону дьоннор көрөллөр бохол тренер этэр. Эн онно кыайабын буллаайы. Мээнэ дьарыктаммакка сылдьым. Онно тренер этэрин бу көрүҥҥэ үчүгэй буолуохун сөп диэн. Холобура, тренер онно көрүөхтээх киһититтэн буолуохтаах. Холобура, ыллын даҕаны мин оҕом тустук буолар, мин оҕом волейболист буолар или боксер буолар диэн буолуохтаах. Биир данные, физиологические данные, природные данные диэн баар. Тренер онну көрөн көрүҥҥэ биэриэхтээх холобура. Бу киһи бу көрүҥҥэ хатыыр эбит, быдан бассар эбит киниэхэ. Онно быдан элбэҕи хитиһиэн сөп эбит бу көрүҥҥэ. Онно оннукка биэриэн наада, наоборот көрүҥҥэ биэриэн наада. Оччоҕуна ол спортсмен ситиһиэн сөп туох ханнык эрэ көрүҥҥэ. Ону миэхэ онно диэн эттэхтэрэ конкретно. Бу эн көрүҥҥэ хайыаххын сөп диэбит. Ону буллаҕына студенны киирэн бараммын ыстаныыннан уже профессионально Соков Василий Викторович Москваттан тренер кэлбитэ. Онно киниэхэ профессионально уже дьарыктаммытым. Школьный спорт, он профессиональный спорт, это вообще физкультура, онно спорт диэн вообще атын-атын хайысхалар. Бастакы устан икки тыһыынча сэттэ биһи уже конкретно астыр даҕыска, онно киһи алтаҕа 15 сылы быһа холобура мин оннук олоҕум оҥааран 15 сылы 15 сылы быһа күҥҥэ иккитэ дьарыктанан сылдьыбытым. То ол иһин ситиһии кэлэр була үлэлээтэхпит дии. Холобура эн туох оҥораан дии микроцикл уонна макроцикл оҥораан спадтыгын онтон суперкомпенсация диэн буолар. Ол эн суперкомпенсацияҕын должен подбить под соревнование. Онно онно тыахтаахын. Ол кэмҥэ эн туох буолаан супергерой буолаан олох. Компания «Проремонт» специализируется на ремонте квартир под ключ в городе Якутске. «Проремонт» гарантирует безупречное выполнение ремонтных работ любой сложности. Выезд специалиста и составление сметы бесплатно. Улица Ярославского, 20, офис 111. Телефон 8 914 222 17 33. Олору улаҕана Егордуун кэсиппит хэп, онно Егордуун кэстэн баран табаарыс быһыытынан били киһи наада диэппитин олох биир-икки күн буолбакка Айсен Хэмэнэп диэбитэ. Ол иһин эйиини кэсиэхпин баара Егор. Төһө буолууту бисибикит Гоштун? Спортсмен быһыытынан Егор Филипповы студент эрдэхпиттэн. көрөн билэбин, ыстанар эрдэҕиттэн. Холобура, ити Москваҕа боотурдар оонньуулара буолар этэ дии. Ол онно бастаан көрбүтүм. Саха сириттэн, Дьокуускай куораттан Егор Филипповтаах кэлбиттэрэ. Арай ыстаныыга биһи нэһиилэ ол ыстанабыт, саал иһигэр батабыт ба. Ай би киһи биһи ыстанарбытын лаһеттетер ыстана бисите. Инньэ гынан ол онно табастааны көрөн баран кими ити диэн онно көрбүтүм. Онтон дьэ уже улахан ыстаныы кэбит оннук спортсмен баарын истэн билэммит тан уже спортивная карьератын туораттан көрөн хаалаатахпытча. Мин киниттэн холобура спортсмен быһыытынан элбэх үөрэммитим. Хайдах маннык улахан күрэхтэһиигэ бэлэмнэнэр эбитин диэн бэйэм маннык чугас сылдьаммын көрдөҕүм дии. Ол иһин хамаанда курдук буоламмыт үчүгэй баайда кытта үлэлэһэр этибит. Адьаха истэригин этэ. Мин холобура оччолорго бастаан секундаанныырбар спортсмен быһыытынан улаханнык туох да иһитиим иин суох этэ. Ол да буоллар мин бэйэм мнениебын эттэхпинэ эгин маска киирсэригэр хапсаҕайга маннык киирсэбит, маннык киирсэбит иин диэтэхпинэ адьаҕа истэр этэ дии. Холобура тоҕо иһин хэргиир буолан ону хайыыр буолан үллэстэхпит дии. Ата хэпке таҕан ба ол иһин аны өйдүүрэ буола. А так олох улахан спортсмен Егор Филиппов. Олох бу дьарыктарын барытын көрбүтүм, хайдах бэлэмнэнэрин, хайдах бэйэтин чувствуйдуурун спортсмен быһыытынан дьэ. Ол онтута дьэ арый таһыччы оһос диэххэ бэйэтин бэйэтин билэрэ, бэйэтин организмын чувствуйдуура, хайдах бэлэмнэнэрэ дьэ. Ол онтута олох үчүгэй диэн бэлиэтии көрөбүн. Туохха киириэххин баара сөп холор оскуола кэмигэр эн бүтэрдин үөрэххин оскуолаан бүтэрдин бүтэрэн баран эгиэҕин буллаҕына анаан Последний звонок биэрбитим. Последний звонок ээ эн хайаатын да Последний звонок биэрэн бараммын хас 2 тыһыынча эттэҕэ 2 тыһыынча эттэҕэ. Общежитие олоҕо диэн эмиэ биир туспа үчүгэйдээх ханыырга тохтоох тох булла дии. Үчүгэй баай кэмнэр. Иккис курстан уже буллаана школа высшего спортивного мастерства диэн баар. Ону бэһис этээскэ туох эрэ спортсменнар олороллор этэ. Тон обычный физкультурник, онно били туох спортсмена школа высшего спортивного мастерства олорор, оттон питание ылар, онно хайыыр спортсменнар бэһис этээскэ олороллор этэ. Ол иһин биһиэхэ туох оҕус этэ. Ну, бары спортсменнар, бары бэйэбитин билэбит. Онно бары дьарыктаналлар, все заняты работой, как бы онно үчүгэй этэ. Ну, ким да кэлбэт этэ бэһис чэһин этэх. Сон ким кэлэҕэй да школа высшего мастерства артах. Улаханнык улаханнык ким да онно кэлии барыы хоҕат. Кирят даҕаны бастыы курска бу Василий Соковка дьартынаалабын. Онтон Кирят даҕаны хин хин биир туох буолла мин менах отчаялаах спортсмен буолбатах буолаам дии оскуоланы бүтэрэн баран. Ну, пришлось поработать для того, чтобы Соков көрөрүн гына. Кини көрдөҕө дии, мин баҕам көрбүтэ, дьарыгы көтүппэппин, Онно кэпсэттэҕим кини мин баҕарабын диэтэҕим дии. Я хочу чего-то достичь диэтэҕим дии. Онно кини көрбүтэ, онно үлэлээтэхпит. Ну, я не сразу стал там рекордсменом там и так далее. Им биир үлэ бардаа дии. Төрдүс, бэһис курска биирдэ еще ветеран баран биирдэ еще результаттары көрдөрбүтүм. Антон бу Дыгын тула баар уоттар буллаҕына кинилэр базалара били манныгы сүрүннүүр көрүнэр улаҕана барта саха национальный көрүнэр буоллар дии ким эрэ хапсаадьыттар эйнэ туох була олимпийский көрүҥ була Холобура эмиэ бүттэҕим дии олимпийскай көрүҥнэн Сокол Василий Викторович баран хаалар. Холобура мантан Саха сириттэн баран хаалар. Манна мин тренер буолаалым. Киниэхэ тэҥнээх тренер хоох буолаалар. Онно буллаана ол кэмҥэ эмиэ туох буолаа. Хас сыллаахха барбытай? Кини 13 сыллаах хаалбыта. 13 сыл буллаана эмиэ переходной туох буолар буллаа дии. Ыстанан бүтэбин профессионально. Или көһөххө надо этэ. Хочешь стать орлом, надо летать с орлами, надо было уехать и к другому тренеру тренироваться там и уже посвятить жизнь онно ханнара олорохпун надо это буллаа. Онтон буллаана ол 13 сыллаахы барар. Эдьигээҥҥэ баран кыттан көрөм, Нагоборье араас бастыбын. Онтон Уйбаан Белорусскай кубога буолар, Усалдаҥҥа онно эмиэ бастыыбын. Онтон Дыгыны көрөбүн. Биир сыл кыттыбаппын, эһиилигэр киирэбин, төрдүс буолабын. Ону биир киһи аразы бастаабытым буоллар, аразы бастыр киһи өр сылдьыбат диэбитэ кырдьаҕас киһи. Бу Егор туһунан кэпсиэхпитин баара эйигин тренер быһыытынан тоҕусунан уонна Егордун эн бэйэн бастакы билсиһиини түүннэ. Онто Егордуун бу диэн олох аан бастакы көрсүһүүбүн өйдүүрүн өйдөөбөппүн гынан баран кинини онтон бу 2012 сыллаахха дойду Уус Алдаҥҥа ыытыллыбыт күрэхтэһиибэр онтон дьон эргэ көрбүтэ диэххэ сөп. Онно кэлэн кини соһуччу диэххэ многобористары кыайталаан Алексей Козлов курдук, Владимир Трофимов курдук күүстээх мадьыналары, многобористары кыайталаан чемпион үрдүк аатын ылбыта. Ол онтон онто уолга харах хатаннаа дии дьон-сэргэ киэнэ. Онно мин эмиэ онно өйдөөн көрдөҕүм. Ол кэнниттэн онтон Егор кыттан үстэ, уопсай үстэ бастаан Кэти көһөрүллэ сылдьар кубок тугун дубликатын ылан турар бэйэтигэр. Егор эйиэхэ хас сыллаахха дьарыктана кэлбитэ? Онтон 14-15 сылларга Егор 14 сыллаахха этэ буоллах дьарыктаа диэн миин дьарыктаа эрэ диэн кэлэн этэр этэ. Били модуҥҥа сылдьабыт буолаа дии. Бары Егор онно дьарыктанар, биһи эмиэ онно дьарыктанабыт, дьарыктыыбыт буоллаа дии. Онно кэлэн миин дьарыктаа да миин дьарыктаа диир этэ. Аны бу киһи дьээбэлэнэр диибин буолаа дии. Бэйэтэ бу атах оонньуутугар күүскэ дьарыктана сылдьар. Онтон арай 2015-кэ киһим арай Дыгыҥҥа кытта сылдьар эбит. Көрбүтү. Уонна сүрдээх итиилээхтик кыттыбыта. 2015-кэ. Сүрдээх уһун киэҥ Дыгын оонньуута буолбута. Ардах аннынан сүрдээх үчүгэй күрэхтэһии буолан ааспыта. Онтон дьон-сэргэ эмиэ Егору бэлиэтээтэхтэрэ дии. Ол кэнниттэн онтон 2016-ҕа Дыгыҥҥа төннөбүн уонна бу Дыгыҥҥа кыттар күрэхтэһэр муҥур уолаттары Алексей Козлов, Ньургун Петухов, Рустам Ксенофонтов, Дьулустаан Ноговицын, Николай Матаннанов, ону тэҥэ Егор Филипповы ылан дьэ күүстээх дьарыгы ааһабыт. 16 17 сылларга. Онно 16 онтон Егор бастакытын бастыын буолар. Антон Егордун хайда табарсан хаалатыып? Онтон Чурапчыга барбыппыт. Иннокентий Макаров бирииһигэр кроссфит туохтаах күрэхтэһиигэр многоборье буолбута. Саха многоборьета. Онно Чурапчыга барар массыына көрдөнө аһартахпына Егор Филиппов барар үһү диэн истэн зона атаҕым дии. Аны ровно иккиэн кини массыынатынан баран күрэхтэспиппит. Онно дьэ үчүгэйдик кэпсэттэхпит бастаан. Кини бастыыр, мин үһүс буолабын, ол курдук кэлбиппит. Онтон 2015-кэ этэ дии, бастаан кини кыттыбыта дии. Төрдүс миэстэ буолбута. Ол онно көрбүтүм, уонна алдьархайдаах киһи эбит диэн. Онно хапсаҕайга ынырытык киссибитэ дии. Улахан Аринкиннааҕы бардан кытылаабыта дии. Онно ол ол хапсаҕайга мин кинини ол Иннокентий Макаров бирииһигэр кыайбытым ээ финалга. Астыммытым аҕай. Ол Егор Филиппов хапсаҕайга инник кыайталаабыт буоллаҕына иккисиэххэ сөп быһыылаах диэн санаалар киирэллэр. Онтон эһиилигэр Дыгыҥҥа кыттарыгар Боотур кулууп тэриллибитэ дии уже. Онно уже бэлэм, тэҥҥэ бэлэмнээх дьыллар этэ. Ол бэлэмнэнэллэригэр дьэ мин Уйбаан Бүлүүскэйгэ дартына сылдьаммын, ол күүспүнэн хата бэлэмнэнэллэр эбит диэммин ыла аттылара батыһа сылдьар этим. Ох саа ытайын бардахтарына оноҕор бастан оноҕос аҕалар иһин этим дэ. Күүспүнэн бассаммын. Ол сылдьан эраттан Егор секундааҥҥа наадыйар этэ. Ол бэйэм тылламмытым манна. Егор, давай секундаанныыбын дуо диэбитим. Кыратык токкуйдаабыта. Уонна давай диир ба. Онно ол сыл сразу Дыгыны кыайбыта дии. Китен чуолтааллааха. Ол ол кэнниттэн утарай күрэхтэһиитин аайы олох наар секундаан оҕустар буолаабыта. Онтон холобур манныгы дыгыҥа киир булах буолла китин чуон бес сылааха кэлэн кытыннын ити хаамы мин ото просто аннара ол кэмҥэ буолла барамын көрөөччү быһыытынан көрбүтүм онно буоллаҕына били Хаҥаластан Егор Филиппов кыттар диэн буолбута ону аддахай уруйдаан халлаан аҕай көрөн турбутун ынырык ардахтаах башы олох курулаччы дии олох жестко түһэ турар барта бадараан тахханнар уоттар хапсар бар туох курдук били хайыһарды хаҥкылыы сылдьар курдуктар онно мин өйдүүрбүнэн эйигин хас очколаах тураабыккыный Манныгы күнү. Бастакы күн түмүгүнэн өссө бастаан испитин дьэ кыттаргар. Та онно мин темная лошадка буллаан. Миигин ким да билбэт, холобура. Мин хайыыбын ыстаныыга ыстанабын, холобура. Те тутумун туох оҕус этэ, ырахан оҕус этэ. И то ортотугар сылдьыбытым. Арый даже үөһэ сылдьыбытым буолан. Хапсаайга хапсаайдыыбын. Ону ким да билбэт, холобура, хапсаайдырбын. Урут туста сылдьыбыппын иһин ким да билбэт буллаа дии. Онно киирэн биэрэн хаалаллар буллаа дии. Дыгын биир туспа ураты күрэхтэһии. Ураты тыыннаах, вообще ураты күрэхтэһии. Атын спорт тохтан ураты тохтаах. Түһүлгэлээх. Түһүлгэлээх, түһүлгэлээх тохтаах. Онно уллаана чувствуйдуохун наада. Кыратык кыттан көрүөххүн наада. Билигин холобура, билиҥҥи дыгын баар дии бу холобура. Төһө да эн кыахтаах буол, төһө да маннык туох буол, хараас бастакы кэллин хин бир бастаабаккын. Хайдах да гынан бастаабаккын. Тугун любой маннык даже спордайахын хөп. Хаҥа бу дыгыҥҥа кыттыбатах киһи. Многоборье кыттыбыт киһи дыгыҥҥа кэлэн баран бастаабат хин бир. Төһө даҕаны таһаччы буол. Төһө да таһаччы киһи буол. Хайдах да супермен да буол диye курдук. Күрэхтэһээри киирэ турдаххына туох бэйэн үгэстээххиний? Антон ол Блин кэпсээхпитин хэбэ болу. Блин кэсиэхэ те. Кэсээппин ана Своеобразный тох бар это ритуал образие бар это ол Ну, наһаа оннук айылаах туох буолата. Наһаа оннук айылаах айылаах туох буолата. Онтон этэбин дии, истина того, что ты веришь, көрдөһүөхтааххын. Бэйэни итэҕэйэр туоххар итэҕэйиэхтааххын булла. Итэҕэйэҕин булла. Итэҕэйэҥҥин көрдөһөҕүн. Оннуттан уже достойно тохтаах, уверенный сознаниелаах, ону тохтаах мараҕан булла. Ата яха туох партияны холор. Бу түһүргэ киирэ тура. Ох, мен тугун көрөр этим. Хайдаҕын чувствуйдаан билбэтим ону хатаан этэр кыам суох холобура. Онтон аһатар этим, сири аһатар этим, көрдөһөр этим. Алаадьылаан аһатан көрдөһөр этим. Бу бастакы дыгыҥырыллын китинчи 16-га дии. Хаҥалас Хаҥаластан манныгыгын. Хаҥалас бу дыгын онньута диэн аатыгар да бар бу холор тыгын диэн дии. Онно Хаҥаластартан бастакы эн боотур буолаҕын ба. Төһө дьон уруйдаата айхаллаата, олоҕун төһө уларыйда? Ону уллаана туох төрдүс буолабын дии. Это хорошо, что я четвертое место занял. Дьоннор бары бу киһи көрдөхтөрө дии. Охтон эрэ сылтаан мин төрдүс буолабын буллаай. Ону дьоннор көрөннөр хайыыллар. Табаарыстары миин ох бэлэхтииллэр. Гаврилев Юра ох бэлэхтээбит. Дьарыктан эрэ диир киһилии. Бар кини көмөлөстөҕө дии миэхэ эмиэ онно. Ол кыттарым хаана. Вообще бииргэ дьарыктаннахпыт ыстаныы хаана олох товарым аны ох иин бэлэхтиир булла дьарыктан диир ону дьоннор кэлэннэр да кытаат кытаат дииллэр булла ону туох биэрэллэр булла мотивация да биэрэллэр булла эһиил хатаныа үчүдүк дьарыктаан сорох дьоннор көмөлөһөллөр хайыыллар спонсордыыллар ону хаҥаластарын да көрдөхтөрө бу киһи бу киһи баар баар эбит а бу киһиэхэ баар эбит ону бу киһи кыайан хөбөбүт диэн бастакы ый туох ааһар Кынаттанаан, сылдьаан. Онтон обычный олоххо иһин биир түһээн. Иһин биир обычный олоххо кэлээн ону ким эппитэ? Ильин Борис эппитэ. Ильин Борис биир убаастыыр убайбыт буллаа дьон. Ону туох диэбитэ? Ини дакаастыаххын наада диэбитэ иһиил. Ону хардары ол тылга хайаабыт. Дакаастыахха наада эбит дии санаабытым. Уонна дальше дьарыктаннаҕым дии. Миэхэ уже туох этэ? Конкретнай сыаллаахпын, конкретнай маннык туохтаахпын, онно барабын диэн бара турдаҕа дии уже. Тоҕо дыгыны кыайар дьол буллаа дии. Ол өссө биирдэ дьоллоно хумаараан бу. Бараҥҥын өссө дьарыктанаан хайыгын. Холобур эн олус элбэх түһүлгэҕэ кыайыһартаҕын дии уонна дыгын дыгыҥҥа кыайардан отойатын да? Дыгыҥҥа онтон осанан күрэхтиилэр туһунан туохтаахтар. Холобура чемпионат России туһунан тыыннаах буолар. Онтон этэбин да дыгын буллаана биир бэйэтэ туһунан туохтаах. Түһүлгэ буолар иин ырааһынай туохтар буолаллар. Холобура иһи көрөргүт, обычно бу, бу телевизорынан көрөөппүт Иһи таһын эрэ көрөөт, иһин көрбөккүт. Холобура иһин көрдөрбөттөр буллаан. Закулисный туохтар оннук-маннык ситуация буолата буолан. Хаамай интэриэһинэй онно хатар дьигинэ. Ону хулуохутун наада. Иһигэр баар буола турар туохтары ким эрэ охтон түһэр, халыбырыы турар, ким эрэ хайыы турар, психологическая борьба буола турар, интрига буола турар. Оннук-маннык арааһынай тохтор буолаллар. Ол ону дьигинэн уһулаллара буоллар, эмиэ интэриэһинэй буолуо Онтон саамай ыараханнык бултаабыт кэмҥин кыратык маннык кэрчик момент быһыытынан ахтан ханаан аһаххын сөп туох холобур күүстээх батыллааһыннар дуу Оннукка эрэ биэрэрэ холобура байанай. Баран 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 шүйдүк адьаннахана, мунан иин ыллахана, мунан араах дойдуга тиийдэххинэ, оннукка эрэ би хаддара оннук баар булаан наоборот мин хаддара одьа ыртыйаар гына куһалаах баар үчүгэй буолара буолуо диэн хайыым үөрэбин наоборот батылыннахпытына хайаатахпына кыратык көлөһөн тоҕулуннаана диэбит курдук дьон барыта били небеди небеди массыына хоотурда Егор оу. Үчүгэй эбит Хомойбоппун онтон. Чэйин эттэхэ. Кэнники оннук хайыр буолуп. Предчувствие. Антон предчувствие диэ курдук. Муннахана хайаан да мунаан дии холобура. Бу аҕыйахта да бэйэм мунааччы. Муннахана хайаан да баар буолар диэ курдук, туора баар буолар диэ курдук. Киһи то кэпсээтэххэ боростой ба, ата кэмигэр баас айманыглаах ба. Оннук була. Ачыктаан иин икки күнү була аһалка ыртахана Таһырдьа хонон, хаарга хонон турдахана оччотоҕо буолар. За выживание буо. Битва за выживание курдук буолан тахар буо. Да, биһи бултурбут диэн туфтаабыта Психологическай өттүнэн моральнай киирсии өттүнэн этэр буллаххына маннык уолаттар иһин бикадан көрөйүм бомодунга ди холор эн кытта өрөгүйдүү дьэр кэмнэргэр Егор хаамай хаамай психологический атака боотурдарга Егор олорор дьэр оннук Аны маннык конкретно холор бile утары биир тылынан этээһин буолбатах бile. Хада баччанар хаайа жаанды дьэ бile кэлэр дьуус тугар астаана өйдү жаан. Тут элбээ тартын иин дьэ Коля кэлэ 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 Коляны кэлэр онно оо күчтэх паа ким мытыни маннык кыратык тохтор бара тураллар. Мэлдьи итте ону айдаан кэрээч. Хаамай туга Ботур спортивный клуб хөп хаамай плюха инне биһи бииргэ дьарыктанаммыт спарринг оҥорбуппут. Спарринг бэйэ-бэйэбитин кытта киирсэммит биһи сайдан сайыннарда Уйбаан Белолюбскай хаамай туга онно хотор биитини уолаттар Козлов Леханы, Мигин Матананов Коляны, Джулус Ноговицыны, Айсен Семеновы холбоон баран бииргэ дьарыктанабыт Онно наар киирсэ сылдьабыт. Холобура, эти психологически даже кисе деп, такой хайдах эн тоойник хайыгыны кини кыһыйа-кыһыйа каттарар буллаа холобура или мин каттарабым холобура маска эһилге жарык Антон неделя кэнниттэн холобура күрэхтиини чугаатаан уже кыйаарыгын кыйаан бу уже эн жарыккар кэлэргэр уже хайдах бу киини токуйдугун булла хайдах гына хойбе хайдах албастаамын мин кини кыйан уже үөрэтаҕан иин холобура ону күрэхтиһии буллаана Туохха хаалламмата, ол 25-26 күрэхтэһии хаалламмат, эрдэ хаас хааланар. Ону биир ый хаалбытыгар ол психологическай тохтор бараллар буллаа дии. Оонньуулар бараллар буллаа дии. Биир ый буолбата, эйиэнэ туох буола, круглогодичный тохтообот накал бандык. Онто хайаабат да буолааҕа. Утуйбат да буолааҕа. Күрэхтэһии учугаа 5 чаас утуйаҕын холобура. Токкуйдуу дьаан уже туохха ол система киирэ аала. Антон туохха киирэ аала. Турукка буолбатах. Ол сынан бүгүн тугатыгар киирэ аала. Миҥҥэ, миин буллаай. Онно быһаарсылары хайыйдаан, буһайдаан. Антон эти Баатыр спортивный клуб туһунан булаанайын холобура ол онно бу 2010 сылаахха Василий Соков барда, эм булаан номну бэйэҕин Многорияҕа 2010-га боруолунан маһыдьаҕын 15-ке кыттаргар Иван Прокопьевичка баардын доһуотунда. Иван Прокопьевич хайыым булла курахтыйа кыттабын. Холобура кини аатыгар курахтыйа болар Усалдаҥҥа. Онно саа бастаабытым, онно саа бэлэхтээбиттэр. Онно кини көрөр булла дии. Бу киһи эмиэ баар эбит. Онно холбаайар кини билэр, кини өйдөөх тренер булла дии Иван Прокопьевич. Онно холбуур биһитини барыбытын, онно бэйэтэ тэҥҥэ биһитини кытта эмиэ дьарыктанар булла дии. Онно, онно уже коллектив буолаалар була. Онно ким эрэ холобура мин ыстыныга үчүгэйбин, Коля ханнык эрэ көрүҥҥэ үчүгэй, ким Айсен хапсаҕайга үчүгэй, ким була. Эн хим биир кэлэҥҥин көрүҥҥэ барытыгар хайдах да үчүгэй буолбаккын буллаа хим биир. Онно ол дьону ол көрүҥҥэ үчүгэй туохтаах дьону кытта киссэҥҥин хайдаан буллаа дии. Ынырыктык хайдаан буллаа дии. Бэйэ-бэйэтин кытта киссэҥҥин жестко хайды. Ол иһин тох барар этэ. Хайдыы барар этэ ол сына. Онтон хайыылар дии, холор убайдар этэллэр бутта Иван Прокопьевич соперник быһыытынан ынырык куһаан киһилэр дии. Эн эн чувствуйдаатаҕын не биллэҕин не бэйэни кына Антон кириисэ артахпыт тиви Иван Прокопьевичтыын бииргэ бииргэ кисе артахпыт но команда курдук сылдьабыт холобура хаамай моно плюс тоох этэ Иван Прокопьевич Холобура, дьарыктанабыт бу кэлэбит уже подводка хаална, шлифовка диэн ааттанар. Уже шлифовка хааланар, онно кини этэр этэ. Каждый сам за себя диэн этэр. Бэйэм бэккэ билэҕин. Каждый сам за себя это хэп. Ким да кимиэхэ сытан биэрбэт, хайаабат. Кини онно эмиэ киссэр буллаа дии. Холобура, кини эмиэ кыайыахпытын баа. Кини бара булла. Уже хаста да хэттэтэ кыайа сылдьыбыт киһи, киниттэн эмиэ элбэх тугу хайаатахпыт, ыллахпыт биһи. Впитывайдаатахпыт. Кини хэттэтэ уон төттө кыттыбыт. Уйбаан уон төттө дыгыҥҥа кыттыбыт. Ханаан көрүй. Ис иһиттэн билэр. Холобура, киниттэн биһи ынырык элбэх тугу үөрэттэхпит дии. Ол сайынан киһи киһиттэн үөрэнэр. Холобура, ытыттан үөрэнэр, киһи киһиттэн үөрэнэр. Диэ курдук. Эн обычный, холобура, ну, на примере расскажу, да. Заведи себе собаку. И рядом у нее будет охотничья собака или обычная дворняжка девку. Если он будет общаться с охотничьей собакой, она станет охотничьей собакой. Если с дворняжкой будет общаться, он таким же и будет девку. Мин Иваны бэйэм эмиэ маска киирсэ сартаҕым дии. Аны холор били маннык тугум ба, тренерим ба, аҕа аҕа курдук көрөйүм ба. Аҕа курдук көрө онно киирсэ киирсээрибин тахаммыт илии тута илии тута отарай. Иван Прокопьевич илиибин оххорбутта. Тоҥ оҕустан психологическая Аха, соһуйа алдым онно ол убайбын көрөм. Хай убай хайда болдугун Бориспын дии диэм. Ытыхым аадын. Аа, ытыхым киим олох олох маннык биле. Туругар киирэ албыт. Онно киирсиэп. Онтон ити эйиэхэ ыллаҕына хапсаайдыргытын өйдүүбүн. 16 сыллаахха дыгын хапсайдаабыккыт дьонно эмиэ айдааннаах куйдааннаах уос хапсайдабытта. Онтон туох бу? Кини кыайан баҕарар, мин эмэ кыайыахпын баҕарабын бу. Антон биле соперник соперник быһыытынан былаана холор эҥкилиин 16 сыллаах киирсэргэр хайдах эбитий Егор Антон холобура биир олох күүстээх дьарыгы ааспыппыт бары хаста түһүмэхтээх сбор курдук дьарыктары уонна биир основной итогпут это сборбут дыгын оонньууту иннинэ була маайыйтта хаалан холобура дьарыкпыт онно бүтэһик дьарыкка дьэ уолаттар бар эттэҕим дии дьэ уолаттар бии бары биирбит биир кулукка дьарыктанабыт бары бииргэ бииргэ буһан хатан кэллибит үлэ оҕону оҥордубут ол эрэн түһүлгэ киирдэххитинэ эһи бары утарыта өстөөхтөр буолаҕыт диэн. Ким да кими аһынмат, ким да кимиэхэ тугу даҕаны бу киирсиини оҥорон биэрбэт. Ол мин уруккаттан принципим оннук. Холобура, бу киһи бэйэтин кыаҕынан кыайдаҕына, бу кыайыын ситиһиин эйиэхэ ордук күндү буолар диэххэ. Доҕордоһуу барыта таһыгар хаалар, иһирдьэ манна этэргэ дылы һэрии диэки курдук. Дыгын оонньуутугар дьиҥнээх бу киирсии хапсыһыы буолар була күүстээх. Онно онтон итиллээччилэрим атахпын да быһыта тэбиэлээбиттэрэ, сүнньүбүн да тоҕо тохсубуттара диэ курдук, чэрбин да тоҕо таппыттара диэ курдук. Эйиэхэттэн бу кыттыбыт дыгынаргыттан хаамый ыарахан дыгын ханнык этини? То бүтэһик. Бүтэһик дыгын травмалаах хайаабытым дии. Травмаламмытым онно бастакы күн кэнниттэн Туох буолла дии. Травмаланным таһин улахан травма. Чувствуйдуум бу таһаабыта иһин, иҥиир барбыта. Улахан улаханнык быстыбыта диэн чувствуйдуун, ону уже били бүттүм иһин диэбит курдук. Били Лехалыын таххан э Дьулустан таххан илии тутуспутум буоллар Москва үһүс буолабын. Но илии тутуспакка даҕаны кыттарбакка истэҕим дии. Ол туохха дылы өлүөхпэр дылы онно бара аалабын. Бара аалам дьиэбэр тиийэбин, табаарыстарбар тиийэбин. Онча бүттэ дииллэр. Чувак. Бүтүөххүн наада диэбит. Айка да половин диэбит дииллэр. Та эмэ спортка спорт эргитигэр сылдьар табаарыстар. Ону мин токкуйдуум була сылы быһа дьарыктанан бараммын хаттах маннык үлэ үлэ була. Күстээх үлэ барда биир сылы быһа. Киэһэлик били тымныыны туттаам дии. Хайда эрэ ону испэр токкуйдуун. Так сүүрэн кэлиэхпин эрэ наада. Уонна ханнык көрүҥ баарый, туохха мин хойуохпунуй? Охху ытабын, мэһэйдээбэт, сүүрэн кэлэбин, чэ, баар ортотугар кэлиэм. Үчүгдүк бэлэмнэнэн кэлбитим. Үчүгэй формаҕа сылдьабын диэн бэйэм чувствуйдугун. Чэ, ладно, ахсыс, тохсус да сүүрэн кэллэхпинэ нормально. Быһалах, ааҕан таһаарабын. Маннык, маннык оххо нормально ытабын. Чэ, бастаан оҕо ытыам, онтон көрүөм дии. Чэ, ладно, барар эппин диэн иккис күҥҥэ. Аатар мэһэй таһай булуом диэбит курдук. Түүн арай утуйаары сыттахпына смс тиийэн кэлэр бата. Бэлэмнэн хасын киссэбит диэтэ бата. Көрөм уол киссээри гынна. Ох сааҕа баас киссэбин диэтэ. Кэлээр диир ба. Таас көтөҕүүтүгэр уже туох хайаабыта диэ. Туох дииллэрий? Арый чараас эйгэ мэһэйдэстэбитэ дуу, туох мэһэйдэспитэ эбитэ дуу, көмөлөспүтэ эбитэ дуу диэххэ. Ата чааһын ол айыттын итаар диэбитин тугу эрэ Ата мин хайаабытым диэ. Били көрө бара албытым. Егор бүтэһик барар буоллаа дии. Хайдах барара биллибэт, ким төһөнү дьэрэ биллибэт, кини пока дьэне олорбута, Великий баай буолан күлүккэ олорбут. Дьон хайдах дьэрин көрө бардаҕым дии, хуруна сылдьабын. Хурунааппын кытта Вячеслав илдьибитин кэннэр арай ким эрэ ыһыытырбат. Айсен, ханна бааргыный дии. Ким олох туран кэллэҕэ дии. Онно тиийэммин дальше массажтаан кини икки да үстэ киһини уже дьарба. Ону да итини ити метрени иһитиэххэ наада диэн хадаача турбута орто. Ханаатын бартын түмэн чөбаатык киддьэн хата бэсиһин кыйбыта дьоно. Бүгүҥҥэ хаамай улахан оруолу секундант оонньуур. Айсен Семеновка онно олороммун эмиэ махтаныахпын баҕарабын. Кини ынырык үчүгэй секундант, ынырык грамотнай уонна өйдөөх секундант этэ. Анализтыыр үчүгэй. Анализтыыр бартын, ону сурунар, маннык гыныахха наада, маннык гыныахха наада. Психологически эмиэ подбадривайдыыр, истэр, хайыыр. Онтон связки биһи ынырык үчүгэйдик үлэлиир кинилии. Холобура, уже на опыте хас да сылы быһа миингэ төллээтэ хайыыр ааҕар буллаа дьэ Айсен. Хапсаайга бастыахын наада. Онно тааска уже таас уже как маннык хытарын бачча тугу токуйдуктаахын булла. Хылы быһа үлэлээбиккин маннык хытарын хайдах иидьин хуой. Преимущество онно бар. Так бүтэһик барарга. Тааска бүтэһик барарга эн преимуществолаахан холобура. Бүтэһик барарга уже билэҕин ким ханна хаста илдьибитин. Манна хайгы илдьэн бараммын бүтэбим диэбит курдук. Кыайабын, телебин көтөҕөбүн, бараҕалабын диэбит курдук. Эн барарын хаҕана, таас саҕаланарын хаҕана быһылаат. Ары ынырыы көр, онно күһэ көрбүтүм арай стадион Туймаадаҕа туох кэллэ, элиэ кэллэ. Оны ынырыы көр элиэтээт. Ону гуоһу көрөбүн, Господи, тохтон да аллараттан да хамаман маны кыраабын да хадар. Аны көрөдөр, ол элиэтин көсө мон тураллар икки. Аны көрөн барамын туора улаар гынна халаах диэн. Онтон ону көрөр этим. Холобура инник холобура туора баар буллаҕына билбэтим оттон хатаан этэр кыам суох. Тугу көрөр этим. Биир чувство чувство баар этэ. Та ол туох это биир биир буллаҕына олох киһи хараҕар хатанар сүрэҕэ сөбүлүүр киинэ курдук дыгын этэ. Киинэ курдук дыгын этэ. Онтон туохтаах этэ биэрбит этэ. Байанай биэрэр бат. Онну курдук чувство баар этэ. Ол иһин как бы харса ох кисийбит. Биирдээнэ биэрии, биирдээнэ биэрбэп. Антон эйиҥ трофейный охотник диэхэ хапта? Диэхэ диэхэ Оннукка я могу, в принципе, если захочу, барахпын хөп диэбит. Муна-муна хайы-хайы хатыы да барахпын хөп диэбит. Если надо, если надо будет, я курдук. Мен холор Егор Филиппов ютубка канал арыйара олар мен көрөбүт эти бултар булчаагар. Задумка бара. Биир задумка бар, но шөй бар задумка, дьон бары көрөт. То бис сүрэхпититтэн ол олоххо кииригэр баҕара хааннары холор хип хип билиим буолбатаҕа холор сааһыран да бараҥҥын кэнники кэпсиэхин кэпсиэхин өссө биир ба кэпсээнэн өссө бахта батыллыын өссө бахта хоноон Ол дьонтон хайыгым ба дьону дьону кэсэтиҥин хайыгым бу Холор аҕа ниин бу булка туохха үөрэппитэ онно уллаҕына холор бу эн айбыт киһим быһыытынан холор эйиэхэ хаамай олоххо туохха үөрэппитэ буолуо диэн аҕа Аҕам диэ үөрэнэргэ үөрэппитэ буолуо. Үөрэнэргэ, бэйэн үөрэнэргэ, бэйэн өйдүүргэ, бэйэн толкуйдуурга үөрэппитэ буолуо дии саныыбын. Оттон сөптөөхтүк ииттэхтэрэй. Ол иһин мин бэйэм толкуйдааммын иһин биир дьоннорун наар куруутун арыллыы сылдьыбаттар буоллаҕай. Иһин биир кэм кэлэр, эн бэйэн толкуйдуоххун наада, бэйэн семьяланыаххын наада, бэйэн бэйэн иитиэххин наада. Ону эрдэ хайаан биэрбиттэрэ диэн сөптөөхтүк хайаабыттара диэн вовремя бэйэм толкуйдуур буолбутум ону барытын. Антон билигин ахтаҕын адыгыҥҥын? Ахтарым эбитим буоллар, кычкаламаккын да диэн, это самый популярный вопрос диэбит курдук. Кычкаламаккын да диэн ыйыталлар. Ону туох. Маннык гына миэхэ ча били туох курдук былаана билигин бары истэн турдахтарына, бары хайан турдахтарына Егор Филиппов Дыгыҥҥа хайыр кэлэр да? Көрө кэлэр. Көрө кэлэр. Эбэтэр биир эмэт киһиэхэ көмөлөһө кэлэр. Биир эмит киһиэхэ тайтаа көмөлөһөбүн. Бу буолбут дыгыҥҥа, ааспыт буолбут дыгыннарга мин уолаттарга көмөлөспүтүм. Чэһин эттэхпинэ. Бэйэм знанием үллэстэммин. Ну зачем их с собой копить как бы? Уолаттарга еще оҥорон булла. Хал, хэп буолбуппун. Нормально. 15 лет я своей жизни отдал. Олоҕум аҥаарын ровно спортка биэрдим. Онно как бы. Егор буолуохтаан курдук отоннен Дыгыҥҥа уопсайа чоҕуна бу хэттэтэ кыттаҕын дии. Мин хэттэтэ кытынным. Хэттэтэ кытыннын уонна кытта сылдьыҥ холобур буллаҕына ситэр ханаа баар да убайдары. Ситэр санаа баар этэ хаһан эрэ хас эрэ сыллаахха ситэр санаа баар этэ. Онтон билигин да дьиҥинэн киирсиэхпин сөп буоллаҕа диэбит да. Уйбааны киирсэр буоллахпына, Уйбааны ситиэххэ наада. Ол аата иккитэ кыайыахпын наада. Аны ситэн бараҥҥын бүппэккин буо. Ол аата аҕыста кыайыаххын наада. Үстэ кыттыаххын наада. Аны үстэ кыттаргар туох Бириэмэ барар, доруобуйа барар. Ну, нюанс ынырык элбэх. Ону барытын хайаан бараммын. Аа, чэ. Аны аҕыс диэн хайда эрэ сыпыра уонна кыйахым баарар. Аа, тоҕуста эйин да. Уон биирдэ кыйбаккын да диэ курдук. Оннук дьоннор бааллар эмиэ то этэллэр. Мин табаарыстарым да этэллэр, кытын дииллэр. Бэс сыпыра наһаа үчүгэй дии. 5 октября төрөөбүтүм, бэһис оҕобун там Бэс сыыпыран аһары уруккуттан баар, онно даганы били биэстэ ыллым уонна искэр баар, ол иһин баар тохтуохпун сөп диэн санаа киирбит. Испэр, ну просто это как бы тох буолла дии. Бэйэм тугум буолла дии. Ну, предположение буолла дии. Дьиҥинэн киси хаһап это был. Хоть сколько можно киси кыеха кыттары хаһап это буолла дии. Ну, нормально. Мне достаточно. Он мин тохпун свой вклад вложил в спорт нормально, достаточно потратил на него времени, здоровья, сил и, и так далее. Диэбит курдук. Онно туох было нормально. Мне хватает диэбит Дальше на того. Табаар туххара биримет маннык тоҕус көрүҥү кисиэхэ дартс там еще что-нибудь стрельба что-то такое можно чисто для этого ну подвижный спорт уже все Антон туох дьэ холобура бу устаны да чааһа буолла дии били рекорд быһыынан чет нас чет нас дии киһи өйүгэр хатаан урба дэнье курта ну да есть такое сүрбэ сүрбэ биир сүрбэ онтон ата хаамай ыарахан туох буола үстүгүлүскэ 38 сүрбэ хасыра баһалаата ол чөйөр туруо онно туга ыарахан соҕус, технически ыарахан соҕус. А так кылыыны мадьытахтарын сөп. Кылын кылыы тугун рекордун мадьытахтарын сөп. Куобах киэнин эти туох киэнин мадьытахтарын сөп. А так туох өр туруга дии саныыбын. Бэйэм бэйэм үс төгүлүскэ өр туруга. Омук да кэлэн ыстаннаана связкатын хатыа хоҕо дии саныыбын. То ким билэр Ким биир киһирдиир, ким биир киһи бар гынан баран өр туруо дии саныыбын. Ата тох били прыжки в длину эмиэ рекордтаатын иһэттэ. Аха, аны дьаппыттара. Аны быйыл Игорь дии. Игорь, аха, Скрябин Игорь дьаппыта. Тох хана кэлбитэй адьаппытыгар хайдах буолар эбитий? Онтон тох үчүгэй буолла адьаталлара. Хем биир мин иннибинэ эмиэ турда диэр баа рекорд. 30 сылы быһа турба. 30 30 сыл турбут. Үчүгэй, мин онно хайаапын диэбит. Вас приветствует магазин Freestyle. У нас вы найдете стильную одежду для всех возрастов и вкусов. И самое главное, мы доставляем по всей республике. Заказывайте прямо сейчас и получите скидку 10% для наших подписчиков. Freestyle – магазин, где каждый может найти свой стиль. Эн бэйэн холобура тугу ситиэхин мараан дии. Тугу ситиэхин мараан. Ну чего-то, не знаю, можешь на ближайшие планы, можешь вообще кого-то. Хочешь машину купить там. Какие, какие мечты у тебя есть? Мечта холобура, у тебя есть какая-то мечта? Бар ба мен холобур мин олох ис сүрэхпитэн баҕарар баҕанаам диэн буллаҕына оҕотох кырдьыбат үчүгдүк оҕонор урууннар онна ол дьону миигин үчүгдүк ахталлар диэн. Ох, она должна быть материальной. Материальной. Материальной или ситиһи, күрэхтиһии курдук. Сөп, это ситиһии быһыт, это материальный ситиһии быһытынан то ханна кэтэхпэ кэтэхпэр биле. Те задний Моспут, Борис, парамут это чемпион мира виде улахан на Вот ты хочешь стать чемпион мира. Ага. Ты мне отдаешь телефон и ходишь без телефона, пока ты не станешь чемпионом мира, девушка. Mm. Говорит, тут телефон. Ты сразу будешь искать выход, как у тебя задний вылечить, и чтобы стать чемпионом мира. Знаешь, как неудобно без этого телефона ходить? Это тренер Ника Нарете холобура. Биир эмит спортсмен сөбүлүүр тохтаах туора, ну, что-то у него там есть цепочка, уруһуйданаар ол цепочкатын кэтээрин диэн көмүстээх цепочка, ал цепочкаан диир. Мастер буолар иккина, биэрбэппин. Хырыт, толорботахына миэхэ хаалар. Толордохуна я тебе еще, может, даже две подарю девку. Да? Ону киһи уже сразу хайыр. Телефону хадьан көрөр, билиҥҥи олоххо Эн сразу только... Тэме Егор. Оннук курдук. Оннук эрэ мотивациялаатаххына, бэҕэр тыл биэрдэххинэ, ситиһэн. Уже ты начинаешь думать там, как можно что-то Заднийбын хайда эмтиибин, имииттэн иин хайда эмтиэххэ сөбүй сразу толкуйдаан киирэн баран. Оннук ограничение туруохтаахын бэҕэр, холобура. Если ты чего-то хочешь, надо чем в чем-то себя ограничить. Үлэлиир да? Үлэлиир, ынырыктык үлэлиир. Вообще страшно үлэлиир. Дьон эйиин туохтан сөбүлүүр быһыылаах? Били көрөөччүлэргэ аһаҕаскын быһыылаах. Эн күрэхтиигэ как на праздник барыахтаах. Ити Соков Василий Викторович өйөппүт. Эн тиийиэхтаахын, кырһыбыт таҥастаах буолуохтаахын, настроение үчүгэй буолуохтаах. Эн мин диэн бырааһынньыкка тиийиэхтаахын эн. Бырааһынньыктыы кэлиэхтаахын. Там хомуйа кыһыра албыт иин сырайдаах кэлиэхтаахын. Эн бырааһынньыктыы кэлиэхтаахын күрэхтиигэ. Оннукка өйөппүтэ. Если ты чемпион, ты должен выглядеть как чемпион. Эн мин диэн үчүгэй баай таҥастаах кэлэҕэн красочный таҥастаах, траурнай хара таҥас буолуохтаах, кыһыл халлаан күөх тохтаах буолуохтаахын диэбит. Онтукайгын иин бартын учитывайдыгын холобура. До мелочи, вплоть до шнурков диэбит курдук хайдах баайаргын хаста да сүллүбэккин хаста баайаргын скотчтургун хайыыргын диэбит курдук. Ну, те кыһыл футболкалаах. Кыһыл футболкалаах. Кыһыл футболка – это же алые паруса, красный – это победа. Красный – это цвет победы. Ну, конечно же, в это все верить и прийти потом, не тренировавшись, ситэри оҥорбокко, конечно, атаман. Но это все, в общем, туох биэрэр. В общем, я результат биэрэр. Дьарыгын психологиян, восстановлением, фармакологиян, холобура, дьиэҕэр обстановкан, холобура. Он эмиэ учитывайся гынар булла дии. Вот да физическое состояние. Бартын манна холбаан, эйэхэ уопсай туох биэрэр булла дии. Уопсай состояниены, чемпионское состояние биэрэр булла дии. Биир эмит параграф эн көтүттүн холобура уже как бы этот туох курдук буолар. Онно дыгын өссө биир тохтаах ти хаарты курдук ти дыгын. Хэттэ көрүҥнээх холобура. Онно уллаана хэттэ хаарталаахын эн. Куоһурдааххын Икки иин куоһурдаах буолуохун наада хайаан даҕаны. Он ааларын наһаа кыралар булуохтарын наада. Там валет, там король дама индия куду оны онньотоон булла. Дыгын онньуулара аатыгар баар онньуу. Онньоо диэн. Ол иһин онньуур этим мин. Ол психологиялааммын иһин дьону онньотор этим. Холобура, табаарыстарбын этиэн бэйэн чувствуйдаатаан дии, биитини кытта дьарыктанааттаан дии. Онньоххун наада. Кимиэхэ эрэ эн друг буолуоххун наада, кимиэхэ эрэ враг буолуоххун наада. Хаҥаны айаҕын була. Тугу эрэ хаҥаны соһутуоххун наада. И всех чемпионов только можно выиграть по беспределу. Эн соһутаҥҥын кыайаххын сөп. Кинини соһутан, тугу эрэ гынаҥҥын. Хайда эрэ гынаҥҥын соһутаҥҥын кыайаххын Ити олус хайдах эрэ бу дыгын туһунан холор өлөх паагиныг кэпсээр те. Бу хэтте хаартылаахын икки куоһур иннен мин ханых бар ини тоох те астык эдии. Ата дьонун төһө өйүүллэр этини? Өйөөн булла. Ынырыктык ынырыктык миигин кытта тэҥҥэ хайыыртах страдайдыыртахтара То Егор кыттаран эрэ кэлбэтин диэбит курдук. Дьон барыта страдайдыыр этибин кыттаран кэллэ. Ийэн ийэн холор дыгыны биирдэ кэлэн көрбүтэ да тыынаахтыы? Оо, хаста да көрдөҕө дии. Просто Антон этэр этим, мэһэйдээмэ миэхэ диибин. Мин онно оонньуу сылдьабын дии. Это игра, я играю там. Я не, мне не надо, чтобы там знали, что я, ну, то есть дополнительный маннык туох наада тоһуга миэхэ. Бастаан сөбүлээбэт этим дьонум көрөллөр. Онтон ты сам себя заставляешь, мотивируешь тем, что иэн иин көрөн олорор, дьонум көрөн олорор, олоруйан талпааннан аҕалаан кинилэри көрөн олордуннар игин. Эн Холобура иһин ырааһынай туох кэлэр? Холобура мин кыайабын диэн это только дурак может себя так верить. Дыгыҥҥа мин кыайабын диэн баран хайыыр диэн. Хин биир долгуйаан, хин биир маннык тохтор хин биир бар буолаллар. Ол кэмҥэ көмөлөһөр наоборот ол. Ответственность ол диэки көрөн биһээн, ол дьэ диэ курдук хайыахпын наада, хайдары гыныахпын наада, токуйдуум булла. Аны дьонун көрөн олор сүрүбэттиин да? Сүрүбэтти, хайдах диэ, хайда маннык охтааллыбыный диэ курдук, хайда маннык каттардыбыный диэ курдук. Ата мин онтон наоборот энергия ылар этим. Мин биир тугум үөрэммитим диэн ити стадион баар этэ дии. Мин онтон наоборот энергия ылар этим. Түүлгэ тиийдим, вообще атын киһи буолуом. Вообще там это другой человек. Ну, в жизни обычно я другой человек, а там я уже вставал, ну, своего рода турукка киирэр этим. Дьону истибэт там элбэх була хаһытыыр сыы-сыын диэн охота олордохуна сыы-сыын диэн хаһытыыллар. Иһиллэр это ол барыта. Блин да уолаттары күлэбин ээ. О дьэ диэбит курдук. Хадда хайыыллара. Көрөргө эмиэ үчүгэй баай. А так кыттарга өссө үчүгэй, конечно. Көрөргө эмиэ үчүгэй баай. Көмөлөһөргө эмиэ үчүгэй хайыыр эбитий диэн. Но на 100% я еще никому маннык анаан тренер курдук көмөлөһө көмөлөһө иликпин кимиэхэ. Онтон по запросу бу. Көрдөхпүнэ бу киһи туох диэн сиппит бу киһи хайан сөбүбүт диэн мин хас да киһини көрөбүн холобура. Хас да киһи кайан сөп хас да киһини бэлэтэн көрөбүн. Биир, ну я имена не хочу называть. Туох диэбиккин зачем это лишний ему груз ответственности и интриги тем более. Егор эйиин инник диэбитэ дии. А, Егор эйиин инник диэбитэ. Кытаатар эйиин только ибатын диэбит. Өтөбээн да билиннэҕин холорен бу саха сирин спортугар улахан кылааты уурбуккун онно билигин арый сааһыран баран эбэтэр туох диэн холор күрэхтэһии бээн аккар күрэхтэһии оҥорон этэрэ. Оттон оҥором этэ. Оҥоро булахан Аха, оттон хайыыбын быйыл ити ыстаны күрэхтиитэ буолбута. Онно бирис ана бирис эмиэ турарбутум. Диэбит курдук. Эмиэ возвращаю долги булла. Кинилэр эмиэ миэхэ хайыыр тахтарына хайыым булла эмиэ. Бу чуп-чугас быһылаан хайда көстөр харахпар били. Дыгын анньутун бес төгүллээх муутур кыйылааҕын Уйбаан кубогын үс төгүллээх хаһаайына инньэ кытта. Ол саҕар сүгэтин эрэ болбаккар Күрэхтэһии оҥороһун чертон оҥорохпут. Оҥорохпут диэн со временем. Тэми былааҥҥа толорор кэтэһэбит эрэ. Ата оҕолоргун хас оҕолоох ини? Биир оҕолоох. Оҕоҥ хайа спортка хайын? Антон она еще молодая пока. А так задатки бар. Да. Может быть, да, станет хорошим спортсменом. Но спорт неблагодарный, во-первых, травмоопасный, травматичный. В какой-то, какой-то мере это же как хобби. В какой-то мере можно для достижения какой-то цели. Я благодарен спорту за то, что он дал мне то, что я сейчас имею. Mm. Вот да. Может быть, все по-другому бы сложилось бы, если бы я... Но сейчас, благодаря спорту, я много чего знаю, много людей знаю. Там, то, что я сейчас имею, это все благодаря спорту Холобур, ханнык спортка биэрэн тиийин чуона оҕон? Оҕону хөп, любой оҕону Сүүрэ уонна ыстана хайыханаата, сайыннары ханаата. Бастатан туран, ол оҕо кэнники бэриллибэт. Оҕо бастаан хаамар дии. Уонна сүүрэр, сөптөөхтүк сүүрэн, оҕо сүүрдэҕинэ быдан хайдар. Холобура, этот навык, навык этэбин дии. Холобура, киһи хаамар дии. Төрүүр, онтон хаамар, хаҥа хаамар. Онтон какое-то время он не побегал, а потом ты ему в 20 лет заставляешь его правильно бежать, а он не бежит уже так криво там косо. Оннук техникалаах дьигинэн сүүрүү. Диэби курдук онно иһин биир любой көрүҥ атахтан сиртэн тэбинэҥҥин хайыы движение оҥороҕун. Бокса буллун, тустуу буоллун, эн атахха киирээрин биир сиртэн тэбинэҥҥин киирэҕин буо. Атаҕын күүстээх буолуохтаах. Эн ты на ногах должен уверенно стоять. Атаҕын сииһин туох буолуон наада. Любой көрүҥҥэ. Теннис да буоллун, ну шашки, ладно там голова, может, и то сидеть надо ровно диэбит курдук. Егор Филиппов бу эйиэхэ доҕор, спортсмен, бу спортивнай коллега киһи быһыытынан хаамай хайдаҕый диэн? Эрэллээх доҕор диэххэ наада. Улахан спортсмен этэ эппитим курдук олох олох по полочкам еще баадык оҥостор от, от мелочи до мелочи дии холобура ити спорт чааһыгар. Лидер диэххэ наада. Уонна оттон туох дииллэрий лимон лемон баллаайтан биир чугас табаарыстар бастаан биир миллиону кэйбитэрин аатын эрбиппит Лемон Баатыр не диэммит Бастаан 2016 ол бииргэ дьарыктанарбытыгар кини олох эдэр уол булаа дии. Многоборье улаханы ымпыгын-чымпыгын үчүгэйдик билбэт. Уонна кини били хайыыр бэйэтин бэйэтэ ситэринэн үөрэнэр, билэр-көрөр баҕалаах. Ол ону холобура тастан эмиэ, туораттан эмиэ бэйэтигэр ылынан үөрэтэн бу многоборьены спорка уһуйуллуу киһи буолла. Кыраддаҕыттан ол иһин билэр кини бу многоборье үчүгэй баҕайытык киирэн ситэрэн-хоторон, эбэн-сабан биэрэн холобура инник ситиһиилэри ситистэҕэ дии. Бэйэтин эмиэ бэйэ өттүнэн бэйэтин эмиэ сайыннара. Аҥардас тренергэ эрэ хайаабакка, убаммакка диэбит курдук ити хайа. Хэп Егор онно буллаҕына интен тураммыт манна хас биирдии биһиэхэ биэриилэрбитигэр кэлэн кыттыбыт уолаттарга бэйэбит доҕотторбутуттан бэлэхтэри уунааччыбыт онон буллаҕына билигин эмиэ эйиэхэ токуйдааппыт аҕай уонна бу эйиэхэ бассар диэн хэп эйиэхэ бассар тоойторгенэн бултургун хөбүлүгүн эн таһырдьа сылдьаргын хөбүлүгүн эн айылҕаны хөбүлүгүн эн бэйэн сиинэҕэ баазалааххын онно огуйдук бу биһиэхэ таар саарга аатырбыт Саха сиригэр таҥас диэн тэрилтэ аатыттан маннык үчүгэй баай курканы Бэлэх хонохпутун баара. Бүгүн махтал кэлэн ылбыккар, кэлэн кыттыыны биһини кытары кыттыспыккар хайаабыккар диэн хэп. Онно бу аны арыйан көрүөххүн хэп, кэтэн көрүөххүн хэп биһиги. Мантыка бу два в одном. Два в одном де. Диэбиттэрэ. Бултурга кэтэбин. Бултурга булка. Че? Махтал. А бу шүй бая пата. Ой да. Ой. Торду таадя. Туох чаһыныгыный холобур күҥҥэ тугу хоох отой хатаммаххыный тугу гымматаххына Аһаабакка хаттахна. Ата өссө аһылыкта эче бандык товары уратыттан. Без кайфа. Кайф нужен какой-то. Каждый день. Ну, кайф подразумевается ситиһии, тору ситиһии. Күҥҥэ тору ситиһиэхтаахпын. Турахтаахан орон хомуйахтаахан, ол эмиэ ситиһии ол. Ситиһии буолла. Ситиһии. Ыстаныы ду дыгын оонньута Киннere? О, биир тылыахтаахпыт хайа да. Дыгын бу. Дыгын, дыгын. Уровень соревнований другой. Антон тохпо. Атын тохтах, тыннах. Тынаатын. Сөп. Ханнык киинэни сүбэлиэтигини маннык олох хайатар даҕаны бу киинэни олох өлүөххэ иннинэ көрүөххэ наада диэн. Именно историческое кино көрөбүн. Үксэ. Кто не знает историю, вынужден ее повторять. Диэн бар. Историческое кино көрөбүн, но Хама сөбүлүүрүм, ну, 13-й воин мне нравится фильм, старый фильм. Антон, бүтэһигин тохтон ытаабыккыный? Ытаабыппыный? Өйдөөбүн. Тохтон ытаабыптан Постоянно ытыыбын булла. Ну как, не физиологически. Hem биир була, олох түһүү тахсыы оннук мана караханай ситуация элбэх. Тренер быһыытынан ким ордук этинэй? Василий Соков то это Иван Бары, бары вклад урдахтара диэмин, оннук хайааппын. Кто-то обидится, где Они все, я им всем благодарен. Они вложили свой вклад в мое развитие в Владе. Каждый по-своему. Каждому я за это благодарен в Владе. Это не так хаста олах улаханы боҕону таптыыбын быдан диэн буолбап Влади. Всех ты должен ну, как бы любить. Толор буланы бу биэри кэнниттэн көрөөччүлэр быстарыгар бу Егор Филиппов махталаах да киһи дианылар ол. Тоҕо түргэн Антон, ну, бу Влади, нет, это просто как бы последний, может быть, и, ну, интервью такие тох было. Я в спорте, может, как тренер, может, себя проявлю, но как спортсмен, это уже тох, бүтэһик тох болар була последняя игра девять Но надо все равно, надо быть благодарным людям за то. За, они, я им благодарен за работу, которую они классно сделали в Владе. Классно сделали, они вложились, и мы выиграли. Мы сделали да, это. Антон хаамый улахан туох комплимент ала дьүккүнэ? Холар, бэһан Төбөҕөр на абум туох киирэрий? Красивая стрижка. Я постоянно комплименты получаю, поэтому я на них внимания не обращаю. Антон ты тоже, как же это? Не могу я сказать точно. Комплимент, Или мне вообще комплименты не делают. Эс, я бар була. Билигин аҕан баар олар тохтен тыл этиэтигин аҕар. Таптыыбын диэн этебет. Но я жалею о том, что в какой-то момент не сказал какие-то слова, то, что любил там и уважал и так далее. Махтанан Ну, поэтому махтанан булади. Может, араханы мы живем в нестабильное время. Всякое может случиться дело. Ол иһин эрдэттэн Манна Егор туох диэн бу билигин көрөр үүнэн эрэр көлүөнэҕэ эбэтэр намыно кытта сылдьардыгын уолаттарыгар эбэтэр спорка эрэ буолбакка эн бу туох диэн сөбүнэ бириэххин баараар маннык Мин туох диэн этиэхпин баарым этэ кисиэн иһин диэм этэ. Кыайыы кыттарыы это лучшая тренировка, это соревнование. Кисиэн ханан. Ну, ту же самую дорогу осилит идущий. Эн кисения ханат, кисения кэй да каттар, кэй да каттар, без разницы. Там не обязательно, что ты выиграл. Но для, сначала все равно проигрыш все равно будет. Но ты делаешь работу над ошибками. Он обороняем. Кэй да каттар, хаядан. Это дорога, через которую придется пройти. Имбир каттара, имбир каян, ну каян каттара. Хоттордохо бидда кыйыгыдар. Хоттордохо бидда кыйыгыдар диye бутуга. Се бутан биһи Бигор эйхэ махтанабыт кэлэн кыттыны буккар кэлэн кэсипиккер хайаабыккар. Онното. Эйхэ махтан. Тоннун на. Это кирэ чу тымныйбыт эбит. У. Самныма, толлума, бэринэр буолума, тиһэххэ диэри, тиһэххэ диэри Күүстээх санаалаах, хорсун быһыылаах, саха айылҕалаах, саха аламай. Кыраттан кэхтибэккэ, үрдүктэн үрдүккэ тахса сатаа өрүү. Сахаттына көҥүл, киһини кытта киһи буол, хорсуну кытта хорсун буол, омуккун аттатар буол, норуотун дьонун иһин. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл, көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын тэнэ.